Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Alhamdulillah, pada kesempatan yang berharga ini kita kembali kedatangan tamu yang mulia. Beliau adalah salah satu utusan delegasi Al-Azhar Mesir. Beliau adalah Syekh Dr. Syauqi Al-Attar, hafizahullah, yang insyaallah pada kesempatan kali ini beliau akan menyampaikan sebuah nasihat yang sangat luar biasa, yang sangat berharga dengan judul atau dengan tema kejujuran. Marilah kita simak langsung saja kepada beliau. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu rahmatan lil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. حديثنا اليوم يدور حول الصدق، والصدق كلمة لها رائحة طيبة، والكذب كلمة لها رائحة خبيثة منتنة. أزمة العالم اليوم أزمة صدق. قال تعالى: فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. ولذلك الله عز وجل أوصى المؤمنين وقال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. فالصدق بريد الإيمان ومركبه ولبه ودليله وقائده، والكذب بريد النفاق ولبه وقائده ومركبه ودليله. Setelah beliau memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau menyampaikan bahwasanya pembahasan pada kesempatan kali ini adalah as-sidqu, mengenai kejujuran. Bahwasanya as-sidqu, kejujuran, mempunyai aroma yang segar, aroma yang wangi, ciri daripada keimanan. Sedangkan al-kadzibu, lawan kata daripada kejujuran, yaitu dusta, mempunyai aroma yang tidak sedap, bahkan mempunyai aroma yang busuk. Kemudian beliau juga menyampaikan bahwasannya pada zaman ini kita kekurangan orang-orang yang jujur. Banyak orang yang pintar, tapi jarang orang yang jujur. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, jika mereka jujur atau mempercayai Allah Subhanahu wa taala, lakana khairal lahum, maka akan lebih baik bagi mereka. Maka di sini kejujuran merupakan tanda, alamah, ya, keimanan pada seseorang. Adapun dusta merupakan tanda, alamah, ya, bagi orang munafik. Nah. نحن في حاجة إلى صدق في الأقوال وصدق في الأفعال، صدق في المعاملات وصدق في العبادات. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإن الصدق يهدي إلى البر وإن البر يهدي إلى الجنة وما زال الرجل يصدق ويتحرى الصدق حتى يكتب عند الله صديقا وما زال الرجل يكذب ويتحرى الكذب حتى يكتب عند الله كذابا. Maka beliau menyampaikan, ya, di sini bahwasannya seorang muslim harus mulazamah, mendawamkan kejujuran pada perkataannya, pada perbuatannya, di dalam muamalahnya, dan di dalam ibadahnya. Karena Nabi SAW telah bersabda, ya, bahwasannya kejujuran yahdi ilal bir,
kejujuran akan membawa seseorang kepada kebaikan, dan kebaikan akan membawa seseorang kepada surga. Kemudian lanjutan hadis aufiyah maknahu, bahwasanya seseorang akan terus ya mendawamkan, membiasakan kejujuran sehingga ia akan ditulis sebagai orang-orang yang jujur. Sebaliknya, jika seseorang ya membiasakan dirinya dengan kedustaan, maka ia akan ditulis atau dicatat sebagai orang yang dusta. Na'udzubillah tsumma na'udzubillah. يقول النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بالصدق فلو كان فيه الهلكة ففيه النجاة. ويقول صلى الله عليه وسلم دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. انظر إلى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو يعطي النساء جميعا درسا تربويا عمليا في الصدق. سيدنا عبد الله بن عامر يقول ذات يوم النبي صلى الله عليه وسلم جالسا في بيتنا فدعتني أمي قالت أقبل أقبل كي أعطيك تمرة. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم إن لم تعطه تمرة كتبت عليك كذبة حتى تكتب الكذيبة كذيبة. Masya Allah. Taib. Beliau menyampaikan sebuah hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, da ma yaribuk ilama la yaribuk. Tinggalkanlah ya sesuatu yang meragukanmu kepada sesuatu yang tidak meragukanmu. Kemudian beliau menyampaikan sebuah kisah yang sangat menarik, yaitu kisah dari Abdullah bin Amir. Ketika itu beliau memanggil Rasulullah untuk duduk di rumahnya. Lalu ketika Abdullah bin Amir duduk bersama Rasulullah, ibunya memanggilnya. Kemudian ia menyampaikan kepada Nabi, da'atni ummi, ibuku memanggilku, bahwasanya ketika aku menunaikan atau aku memenuhi panggilannya, ia akan memberikanku kurma. Lalu Nabi SAW ketika mendengar perkataan tersebut, beliau menyampaikan kepada ibunya, jika engkau memanggilnya kemudian engkau tidak memberikannya kurma, maka akan ditetapkan engkau sebagai kadzibah, yaitu sebagai pendusta. Ya, kemudian akan dicap sebagai wanita pendusta. Bagaimana di sini dalam hadis atau dalam kisah ini kita lihat bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mendidik para sahabat. Ya, tidak hanya para sahabat, bahkan sahabiat. Beliau didik ya untuk menjauhi dari sifat kadzib atau dusta. Nah, الصدق في جميع المعاملات وفي جميع العبادات. النبي صلى الله عليه وسلم يعلم النساء درسا في الصدق إن لم تعطه تمرة كتبت عليك كذبة. الصدق حتى في المزاح، في الضحك، في الهزار يكون صادقا. أتت امرأة عجوز ذات يوم إلى النبي صلى الله عليه وسلم قالت يا رسول الله ادعو الله لي أن يدخلني الجنة. فقال لها صلى الله عليه وسلم إن الجنة لا يدخلها عجوز. فبكت المرأة ولت باكية. فقال صلى الله عليه وسلم لأصحابه أخبروها بأن الجنة لا يدخلها عجوز، إنما ندخلها كلنا في سن 33 تعود لشبابها. إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا. إذن كذلك قال صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث ويل للذي يحدث الناس ليضحكوا وهو كاذب ويل له ويل له.
Baik, kemudian beliau menyampaikan bahwasannya hendaknya seorang muslim harus berkata jujur ya dalam segala atau dalam semua muamalahnya dan dalam ibadahnya. Kemudian juga ia hendaknya bersikap jujur ya dalam bercandanya. Sebagaimana dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya pada suatu hari seorang nenek-nenek datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, kemudian bertanya kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, wahai Rasulullah, apakah aku bisa masuk surga? Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menjawab, sesungguhnya surga tidak diperuntukkan ya atau tidak memasukinya orang tua atau nenek-nenek. Kemudian nenek-nenek tersebut ya meninggalkan Nabi dan menangis. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan kepada para sahabat, tolong sampaikan kepadanya bahwasannya kita semua akan masuk surga dalam umur 33 tahun. Kita akan dimudahkan lagi ya. Kita akan dimudahkan lagi. Nah, kemudian itu salah satu contoh bagaimana Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bercanda, tapi dengan as-sidqu, dengan kejujuran. Maka seseorang jika bercanda atau ingin membuat orang lain tertawa tapi ia dusta, maka dia akan celaka. Sebagaimana dalam hadis Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, "Aufi ma'nahu wailun," ya, celakalah bagi orang yang ingin membuat orang lain tertawa padahal ia dusta. Wailun lahu fa wailun lahu, diulang, maka celakalah dia dan celakalah dia. Di sini larangan ya bagi kita semua. Ya bagi kita semuanya, jangan sampai dengan tujuan kita ingin membuat orang lain tertawa, tapi kita berdusta dengan lawakan kita tersebut. Itu dilarang. Nah, yaqulul Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, as-sidqu himlun saqilun kahamlil jibalir rawasi la yatahammalahu illa ashabil azaim al-qawiyyah. As-sidq حمل ثقيل كحمل الجبال الرواسي لا يتحمله إلا أصحاب العزائم القوية. ولذلك روي عن أحد الصالحين من لم يؤدي الفرض الدائم لم يقبل منه الفرض المؤقت. من لم يؤدي الفرض الدائم لم يقبل منه الفرض المؤقت. قيل وما الفرض الدائم؟ قال الصدق. Baik, beliau menyampaikan ya bahwasanya Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, sesungguhnya kejujuran itu atau membawa kejujuran sebagaimana kita membawa gunung yang tinggi. Tidak akan dapat membawanya kecuali orang-orang memang yang teguh hatinya dan kuat hatinya. Seperti itu. Kemudian diriwayatkan bahwasanya salah satu orang saleh ya berkata, tidak akan diterima fardud daim ya, kecuali ya seseorang akan diterima fardud daim ya apabila ia telah melakukan fardul muakkad. Kemudian ditanya, apa itu fardud daim? Beliau mengatakan adalah kejujuran. Bahwasanya seorang jika sudah jujur, maka ilmunya akan diterima oleh halayak. Nah. Al-fardul muaqqat hiya as-salawatul khams. Inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Yani biwaqt muhaddad. Ma al-fard ad-da'im as-sidq. Laysa lahu waqt. فهو دائما ملازم الإنسان. ولذلك لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم أيكون المؤمن بخيلا يا رسول الله؟ قال نعم. أيكون المؤمن جبانا يا رسول الله؟ قال نعم. أيكون المؤمن كذابا يا رسول الله؟ قال لا. وتلا قول الله تعالى إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون. Kemudian beliau menyampaikan bahwasanya fardud daim yaitu kejujuran, artinya kewajiban yang harus dipenuhi oleh
setiap umat Islam sepanjang waktu. Dia sewaktu-waktu harus selalu bersikap jujur. Adapun fardul muaqqat kata beliau adalah seperti sholat 5 waktu, menjalankan kewajiban dalam waktunya. Baik, kemudian beliau menyampaikan, "Taib law samahta an tukir anifan," yani akhir fi as-sidqah kata. الفرض الدائم الصلوات لا الخمس. بعد هذا ماذا؟ بعد هذا يعني تكرر في من لم يؤدي الفرض الدائم لم يقبل منه الفرض المؤقت. قيل وما الفرض الدائم؟ قال الصدق. بعد هذه شيخنا. بعد هذا الحديث سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أيكون المؤمن بخيلا؟ أيكون المؤمن جبانا؟ Baik. Baik, kemudian Nabi SAW pernah ditanya, apakah seorang mukmin ya bisa bersifat bakhil, pelit? Kata Rasulullah, "Naam." Apakah seorang mukmin bisa bersifat jabban, yaitu penakut? Kata Rasulullah, "Naam." Kemudian ditanya lagi, apakah seorang mukmin yakdzib, berdusta? Kata Rasulullah, "La." Seorang mukmin tidak akan pernah berdusta. Nah, إذن الكذب لا يباح قط، حتى الصدق الشرع الإسلامي وصى بالصدق مع الحيوانات. الإمام أبو حنيفة رحمه الله سمع بأن هناك حديثا مع رجل إعرابي، فسافر إليه لكي يأتي بالحديث من الرجل الإعرابي. فلما نظر الإمام إلى الإعرابي وجد بعيره قد شرد منه. بعير الإعرابي جرى منه. فنظر الإمام وجد الإعرابي يطوي ثوبه لكي يوهم الحيوان أو البعير بأن معه طعاما له. فقال الإمام للإعرابي: ماذا معك في ثوبك؟ قال: ما في شيء، وإنما أنا يعني أضحك على البعير أو أوهمه بأن معي طعاما حتى يأتي إلي وأمسكه. فتركه الإمام ولم يأخذ منه الحديث، وقال: من كذب على الحيوان فمن باب أولى يكذب على الإنسان. Masya Allah. Taib. Maka dusta ya harus dijauhi oleh setiap muslim. Bahkan seorang muslim ya harus bersifat jujur walaupun dengan hewan. Diriwayatkan di sini bahwasanya Imam Abu Hanifah tatkala ia sedang mencari hadis ya, riwayat hadis dari Arabi, yaitu orang Arab Badui. Imam Abu Hanifah melihatnya bahwasanya orang Badui ini sedang bersama untanya dan ingin menangkap untanya dengan cara meletakkan makanan dalam jubahnya. Tapi tatkala Al-Imam melihat dalam jubah tidak ada makanan apapun, Imam bertanya, ada apa dalam jubahmu sehingga kau ingin memperlihatkan jubahmu kepada untamu tersebut? Kata orang Badui tersebut, aku hanya ingin menipunya, artinya hanya ingin menangkap unta tersebut tanpa ada makanan di dalam jubahku. Maka Al-Imam langsung meninggalkan orang tersebut. Lalu ia berkata, siapa saja yang berani berdusta kepada hewan, maka dia akan berdusta kepada manusia. Nah. Jarimatul kadhib ashaddu 'inda Allah min jarimatul qatl wa ashadd min jarimatus sariqah wa ashadd min jarimati syurbil khamr wa ashadd min jarimatuz zina الفاحشة والعياذ بالله. لذلك جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إني مريض ب5 من العمليات، مريض بالسرقة والقتل وشرب الخمر والقتل والكذب، فاختر واحدة منهم أعاهدك ألا أرتكبه. فالنبي صلى الله عليه وسلم طبيب الأطباء عرف الداء فوصف الدواء. الرجل مريض بالكذب والقتل والسرقة وشرب الخمر والكذب.
فاختار النبي الكذب. قال له عهد بيني وبينك ألا تكذب. فقال نعم يا رسول الله، والعرب كانوا يوفون بالوعد. فلما قدم الرجل على السرقة تذكر العهد بينه وبين رسول الله فترك السرقة. قدم على الزنا تذكر العهد بينه وبين رسول الله فترك الزنا. قدم على شرب الخمر كذلك تذكر العهد. فكانت الكذب علاجا لجميع هذه الجرائم بوصف طبيب الأطباء صلى الله عليه وسلم. Masya Allah. Beliau menyampaikan bahwasanya dosa orang yang berdusta itu melebihi dosa-dosa besar lainnya, seperti dosa membunuh, dosa meminum khamr, dosa mencuri, dan dosa berzina. Maka dosa dusta adalah dosa yang paling besar. Kemudian beliau menyampaikan sebuah riwayat bahwasanya suatu hari ada seorang Arab Badui yang datang kepada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dan berkata, ya Rasulullah, aku mempunyai 5 penyakit. Maka tentukanlah satu penyakit agar aku meninggalkannya. Satu saja dari 5 penyakit tersebut. Aku mempunyai penyakit dusta, kemudian membunuh, ya, kemudian berzina, kemudian meminum khamar dan mencuri. Maka Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah seorang Nabi yang mengetahui penyakit sebelum menentukan obatnya. Lalu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memilih dusta, artinya tinggalkanlah olehmu dusta. Kemudian adat orang-orang Arab itu mereka ya tidak pernah mengingkari janjinya. Jadi ketika Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan orang Arab Badui itu untuk meninggalkan dusta, ya, dan tidak mengambil membunuh, ya, ataupun meminum khamar ataupun mencuri atau berzina, lalu laki-laki Badui ini setiap mengingat pesan Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk tidak berdusta, maka mulai meninggalkan dosa-dosa yang lainnya. Ketika ingin membunuh, orang Badui itu ingat dengan pesan Nabi, dengan janji antara dia dan Nabi, maka orang tersebut meninggalkan untuk tidak membunuh, untuk tidak berzina, untuk tidak minum khamr, dan untuk tidak mencuri. Dari pangkal penyakit, dari pangkal dosa dusta ini, ya, akhirnya orang Badui itu dapat meninggalkan, ya, dosa-dosa yang lainnya. Subhanallah. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم بهن الجنة. اضمنوا لي 6 من أنفسكم أضمن لكم بهن الجنة. اصدقوا إذا حدثتم، وأوفوا إذا وعدتم، وأدوا إذا ائتمنتم، واحفظوا فروجكم، وغضوا أبصاركم، وكفوا أيديكم. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, ya, aku akan menjamin surga untuk kalian dengan syarat kalian menjamin 6 perkara untukku. Baik, yang pertama, berkata jujurlah ketika engkau berbicara. Kemudian yang kedua, laksanakanlah janji kalian apabila kalian berjanji. Ya, kemudian yang ketiga, laksanakanlah amanah kalian apabila kalian diberikan amanah. Kemudian yang keempat, jagalah kehormatan kalian, artinya jauhi zina. Kemudian yang kelima, jagalah tangan kalian dari perbuatan mencuri. Baqiya wahid syekhana. Ba'da as-sidq, na'am, thumma اصدقوا إذا حدثتم، aywa, أوفوا إذا وعدتم، aywa, khalas, أدوا إذا ائتمنتم، khalas, احفظوا فروجكم، khalas, غضوا أبصاركم، na'am. كفوا أيديكم. Kemudian yang keenam, ghuddu absarakum, jagalah pandangan-pandangan kalian. Jika kita semuanya dapat menjaga 6 perkara ini, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan menjamin untuk kita surga. Saya ulang, yang pertama, jujur ketika kita berbicara. Yang kedua, memenuhi janji apabila kita berjanji. Yang ketiga, menunaikan amanah apabila kita diberikan amanah. Yang keempat, menjaga, ya,
kehormatan kita dari perbuatan fahisyah, naudzubillah, mudah-mudahan kita dijauhi dari itu semua. Kemudian yang kelima, ya, menjaga pandangan kita dari pandangan-pandangan yang haram. Kemudian yang keenam, menjaga tangan kita dari perbuatan mencuri atau hak-hak orang lain yang bukan hak kita. Jika kita dapat melaksanakan 6 poin ini, maka Rasulullah SAW akan menjamin kita surga. Nah, حقيقة الأزمة العالمية الإنسانية البشرية أزمة صدق. لو صدقوا الله لكان خيرا لهم. الصدق سبب للسعادة والأمن والأمان، والكذب سبب للتأخر والرعب والخوف وعدم الأمن. ولذلك نجد الأخ يكذب على أخيه، والزوج يكذب على زوجته، والأب يكذب على أولاده، والصديق يكذب على صديقه، والطبيب يكذب على مرضاه، والمحامي يكذب على موكليه، والحكام يكذبون على الشعوب. من أين يأتي الأمن والأمان؟ هذا صدق فيهم قول الله تعالى: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. maka kelangkaan di zaman kita ini adalah kita masih kekurangan orang-orang yang jujur. Kejujuran akan menyebabkan atau akan dapat mendatangkan kemaslahatan, ya, akan membuat sebuah negara maju. Berbeda dengan dusta. Dusta akan membuat, ya, sebuah negara hancur, peradaban hancur. Maka ketika kita hidup di zaman di mana kita kekurangan orang-orang yang jujur, ya, ada seorang teman yang berdusta, ya, mendustai temannya sendiri, seorang suami mendustai istri sendiri atau sebaliknya, kemudian seorang anak dusta terhadap atau mendustai orang tuanya atau sebaliknya, ya, maka di sini akan terjadi kekacauan, ya, akan terjadi kekacauan. Maka dari itu hendaknya setiap orang harus, ya, berkata jujur dalam setiap perkataan ataupun perbuatannya. Nah, الصادقين والصادقات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إذن يجب علينا أن نكون قدوة لأبنائنا ولأولادنا في الصدق. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا الصدق في القول والعمل، والحمد لله رب العالمين. Maka orang-orang yang jujur dari kalangan laki-laki dan perempuan akan Allah siapkan baginya pahala yang besar, yaitu berupa surga. Maka hendaknya kita menjadi sebuah contoh, menjadi sebuah teladan kejujuran, ya, bagi diri kita sendiri, ya, bagi orang lain, khususnya keluarga kita dan anak-anak kita. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dapat, ya, menanamkan di hati kita sifat jujur, ya, dan mudah-mudahan kita selalu diberikan taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Cukup sekian, ya. Kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik. Cukup sekian halaqah yang dapat kami sampaikan. Ya, alafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya